kadang-kadang keuchik nyang peurara leumo. Lagée bak lôn nyoe keuchik-keuchik dum, tokoh-tokoh peurara leumo. Jadi jipajoh teuk atra-atra ureuëng gasien. Bahkan bak video lôn jeuet neukalon, le lôn peuék masalah nyan. Tapi sampai unoe hat, kebijakan daripada pemimpin daripada kabupaten, meunan cit dari tingkat kecamatan, hana respon. Nyang pertama meunoe, ketika na sidroe keuchik nyang memang gét gobnyan di gampông, bék sampai terjadi fitnah keu keuchik nyan. Karena kanun gampông nyang memang kuat, dan kanun gampông nyoe bisa direvisi, direvisi oleh tuha peuet. Ya, man. Maka lôn kira, karena 18 boh bideueng nyoe memang luar biasa dijok keu gampông, maka nyoe luar biasa gampông. Maka bék sampai terjadi fitnah keu keuchik, maka dibutuhkan saboh lembaga adat di gampông. Lagée nyang ka dilée geupeugah, lagée nyan cit. Maka lembaga adat nyoe merujuk kepada Mahkamah Adat Aceh. Ya, ban. Jadi sesuai dengan referensi peue-peue nyang ka geupeugét lé masa raja-raja di dilée, lam kanun meukuta alam nyoe harus tapelajari cit. Karena geutanyoe ureuëng Aceh. Karena ya, betul. Tapi kan, lé lakée meu'ah bana. Betul, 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 ya. Meunoe bacut kan. Kat ladôm di pihak tuha peuet hana geupeugét kanun. Kadang ha, memang hana muphom tentang kanun nyan, walaupun keudeh tuha. Tiga, tiga. Bacut, bacut, bacut. Sidroe, droe, tiga, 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 ke sapo peugah haba jeuet? Dah, lanjut, lanjut, lanjut. Man, mar, dah, dah, ya. Marah. Ya, godai ni, kan, betul tentang kan? Lanjut, lanjut, Bang. Hanya dah peugah haba. Lanjut, Ayah Muda. Indah. Terima kasih atas watée Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi, lôn tertarik karena pembahasan tentang kanun gampông dan lôn salah sidroe yang menyuruhkan tercipta kanun gampông, khusus jih di gampông pribadi. Karena cara yang tanpa kanun gampông nyoe, jadi ibarat jih mantong taudeb lagée masa Belanda, yang tertindas, tertindas laju, yang senang, senang laju. Contoh salah saboh jih, ureuëng meuleumo bebas. Sedangkan ureuëng meublang nyoe lagée bak lôn, kejadian bak lôn. Bahkan lôn menyuruhkan dalam video le ka lôn peuteubiet masalah nyang kanun gampông. Bahkan bentrok-bentrok brat ka bentrok. Di ureuëng meuleumo bebas, di ureuëng meutani nyoe peurintah peugah-peugah. Di ureuëng meutani nyoe kadang-kadang trok malam raya payah jak jaga padé, jaga keubon. Meunyo hana geujaga, tamong leumo lam padé, tamong lam keubon geuh. Di ureuëng meuleumo ma geuéh-éh geutumpang langét. Nyoe salah saboh di teumpat lôn nyang teujadi di desa lôn. Dan lôn menyuruhkan atra nyoe karena lôn teumasok nyang teutindas, maka menyuruhkan. Dan ramé-ramé ureuëng laén hal yang sama. Tapi karena tokoh nyoe na keupeuntingan dalam memelihara leumo nyoe, bahkan kadang keuchik nyang peurara leumo. Lagée bak lôn nyoe keuchik-keuchik dum, tokoh-tokoh peurara leumo. Jadi jipajoh teuk atra-atra ureuëng gasien. Bahkan bak video lôn jeuet neukalon, le lôn peuék masalah nyan. Tapi sampai unoe hat, kebijakan daripada pemimpin daripada kabupaten, meunan cit dari tingkat kecamatan, hana respon. Meunoe lah dikata hana respon, lôn pernah lôn meuduek nyoe ulée tuha peuet kecamatan, meunan cit ngon kapolsek, bahkan pernah meumasalah sampai tingkat paké lam lasah poh teumupoh. Pernah kejadian nyan ka, gara-gara bak hana kanun gampông. Meunan cit ngon kepolisian lôn pernah lôn teupeu jalur hukum cit, karena ipeuék laporan, ya lapor lôn. Nyan meunan. Lagée menyangkut masalah bunoe geucikot na padit, 9 boh kewenangan di gampông nyoe memang berfungsi. Meuseu na kasus gampông nyang ubit, masalah meuseu paké seumupo kesalahpahaman tidak menjerumus kepada kematian. Nyan harus diselesaikan, masalah lôn, meunyoe kon 12 boh atau 9 boh kanun nyan harus diselesaikan gampông, hana diselesaikan kepolisian. Paling campur itamong polisi sagai, memediasi sagai. Nyoe konflik-konflik kat gampông. Seharusnya di gampông harus fungsikan. Bahkan lôn pernah kejadian, lôn pernah kejadian karena konflik, karena bak masalah karuh tingkat seumupoh, pernah kejadian nyan lôn dilaporkan di geuchik. Geuchik sendiri nyang ka laporkan lôn karena lôn rusak kanun gampông. Bék laporkan. Sedangkan polisi nyoe di lôn, lôn teupeu aturan nyan, berarti nyang tingkat kasus lôn nyoe, berarti harus selesai gampông. Sedangkan geuchik, jak peuék keudeh kantor camat, langsung peuék kepolisian. Lempak, jadi jihôi lôn polisi, keupeue lôn polisi nyoe meuturi. Ipeuék droen meunoe-meunoe ka jipeugah polisi keu lôn. Tiban cot tindakan meunyoe lôn ka salah, droe baju lôn kheun. Hana jihôi deh, peuleusaikan ngon cara adat di gampông nyan. Tapi nyoe atra nyoe uroe nyoe nyang seharus jih beuna nyang keinginan lôn, harapan dan masyarakat. yang tertindas dari kabupaten atau provinsi harus na sifat jera kepada gampông-gampông yang hana peugöt kanun gampông uroe nyoe, yang mantong kanun abal-abal difungsikan, yang mubalek-balek, nyoe seharus jih beuna kebijakan daripada ateueh kepada desa beuna sifeuet jera tindakan. Ya. Bèk cuma mantong menyuruhkan. Etnan lé. Beutôi. Terima kasih. Beutôi droeneuh peugah kon, bèk lé, Teungku, bak kamoe di Pidie Jaya, kamoe na geupeugöt lé bupati dan geutuangkan dalam kanun Kabupaten Teunusan sampai ke pihak terkait, dan di kamoe di gampông na peugöt kanun nyan teuntang penertiban ternak. Jadi geutipèk pamflet-pamflet hingga ke gampông-gampông bak raya. Tapi uroe nyoe, beurangkasoe memang ureueng peulara binatang memang hana keusadaran uroe nyoe, tanyoe. Memang nyoe bak kamoe keujadian. Bak raya pamflet nyan, bahkan kadang leumo bak pamflet nyan geuikat. Nyan ka kön kanun nyan na meupeugöt. Tu, bak kamoe memang di Pidie Jaya kan, insya Allah jeuet neucok contoh teuladan memang. Tapi uroe nyoe, nyang peureulèe tanyoe teupeue bersama, di gampông ureueng memang hana keusadaran masyarakat nyoe untuk menjaga ketertiban ternak. Visi misi jih memang ketertiban ternak. Matu harkat, matu ibadat, peugah. Lôn nyoe bri masukan. Gèt. Nyoe. Lôn bri masukan. Tiga-tiga sapo dah peugah haba. Mungkin di na mangat dah komunikasi kan? BO tu mana nunggu? Setengah minit, setengah minit mantong. Setengah minit mantong, boh. Jadi na gampông pesisir. Lôn peugah laju di Nisam lalu Papeuen. Jadi lheueh peugah instruksi, yue ikat leumo, hana jiikat, lheueh leumo langsung itimbak lé polisi. Icok leumo nyan isie bagi masyarakat. Jadi, nyoe keuh wewenangan polisi apabila masyarakat nyoe daripada yang memang mita harta yang hana sesuai lagèe aturan dalam agama, cok tindakan polisi. Nyoe fungsi polisi. Jadi hana kon masyarakat bèk pakai lagèe di gampông lôn nyoe masyarakat, ipeupakè masyarakat. Nyoe keujadian gampông lôn sendiri lôn peugah. Tapi di desa nyang paleng ujong ideh, di saat lheueh peugöt kanun gampông, ureueng meuleumo nyoe hana geuhiraukan ateueh seruan, polisi turun tangan, itimbak aju leumo. Lheueh nyan hana lheueh lé leumo. Saboh itimbak, icok isie polisi bagi keu masyarakat laju. Meunyoe bak kamoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. An, ban tenang, tenang. Beudingin, dingin, dingin. Meunyoe bak kamoe, tenang. Ai, nyoe teuh lôn. Teungku Farel, Teungku Farel tajuk keu Teungku tong kosong dia. Beutenang, beutenang. Nyoe tong kosong. Ya, terima kasih. Jadi, berbicara tentang lembaga gampông, nyang deuh takalon jinoe bahwa keusan jih, lembaga Pak Keuchik itu lebih mendominasi lah, keuran jih nampak diktator jih. Kenapa kon? Karena lembaga yang penyaing daripada lembaga keuchik dalam gampông nyan hana kong. Ha, nyan menurut pandangan lôn kan. Jadi sementara geutanyoe Aceh na kekhususan lah, ka geupeugöt kanun dan lain sebagainya. Tetapi sistem lahirnya kanun nyan, meunyoe dari bawah menurut lôn nyan, hana saban kanun dengan hana serasi lah jih. Seluruh Aceh nyan beda-beda. Jadi menurut lôn, lembaga-lembaga adat nyoe tapeujeulaih ilèe wewenang jih. Contoh tuha peuet nyan kan, masa tunduk kepada camat, masa di-SK-kan oleh bupati. Seharusnya watèe keudeh ju lembaga apa, lembaga legislatif ke ataupun lembaga adat wali nanggroe ke, supaya wewenang masing-masing nyan sama-sama kuat. Lagèe fungsi DPR, eksekutif dan legislatif. Ya, nyan meunan. Nyan kiban pandangan dari ulôn. Beutôi, beutôi that. Jadi lôn tanggapi saboh peue nyang ka geupeugah lé Ayah Muda. Gobnyan luar biasa geusuarakan untuk hak dan kepentingan rakyat dan beulahé kanun gampông. Ya, neukalon. Karena lôn le masukan-masukan, maka lôn peugah bunoe lhèe boh lembaga nyoe harus na di gampông. Jadi lagèe lôn tanggapi lagèe Teungku Farel peugah, lagèe masalah leumo bunoe. Ka lheueh nyoe jih, ka lheueh na kanun gampông teuntang nyan, tapi hana soe cok tindakan. Harus nyan nyoe keuh tuha peuet nyang cok tindakan, geulapor bak lembaga adat, lembaga adat, "Hei, nyoe kanun kamoe pakon meunoe jih." Jadi, inan na sanksi hukum lam kanun gampông. Kanun nyoe kan na sanksi hukum tapeugöt. Bèk hanya kanun mantong, tetapi harus na ketika na pelanggaran, maka sanksi hukum jih lagèe nyoe. Jadi nyoe nyang kureueng tapahami tanyoe peue kanun nyan. Jadi tanyoe tapeugöt sanksi hukum cit nyang tasepakati bersama. Andai kata ureueng peulheueh leumo meunoe-meunoe, peue sanksi hukum jih? Ha, Nyoe keuh tugas dan tupoksi daripada tuha peuet. Dan nyang memutuskan nyang hôi nyoe bék tuha peuet nyang hôi. Jadi, na lembaga adat nyang memang independen ninoe. Lembaga adat nyoe harôh peukong. Tentu lembaga adat nyoe ijih na catatan, na rekod dan tumpeue jih inan. Nyan ban berdasarkan kanun gampông, nyan saboh lé. Óh lheueh nyan, lôn kira ata Ayah Muda ka sesuai cit, memang harus tapeulahé kanun gampông ilée. Óh lheueh nyan nyang Teungku Tong Kosong peugah, meurujuk cit, nyan cit. Jadi, lembaga adat gampông nyoe, nyoe harus kong. Artinya, ketika tapahami lembaga adat di gampông, nyoe tentulah kembali kepada ileumé geutanyoe maséng-maséng cit. Kadang-kadang geutanyoe uroe nyoe malam nyoe tapeugah haba, gohlom tabaca peue asoe undang-undang. Peue gohlom tateuoh kiban nyang seubeuna jih nyang gét. Maka lôn peugah, di dewan di watèe, Teungku Tong Kosong harus menyuarakan agar geupresur bupati. Bupati peugét tembusan kepada camat untuk geupresur pihak gampông di wilayah gobnyan untuk menyegerakan peugét kanun gampông dan harus geufasilitasi. Jangan hanya lheueh geupeugét rapat sigoe rôn ka lheueh, kon lagèe nyan jih. Geufasilitasi, geukontrol lé Teungku Camat. Nyoe keuh tugaih-tugaih Teungku Camat. Ya, untuk lahé kanun gampông nyoe. Dan di saboh sisi, di Teungku Keuchik, nyoe meu'ah rekap, kecuali keuchik nyang gét. Keuchik nyang gét memang berkeinginan untuk na kanun gampông, bék sampai gobnyan terfitnah eunteuk dalam gelaksanakan tupoksi kerja gobnyan. Tetapi na keuchik-keuchik memang nyang kadang-kadang nyoe tidak menginginkan kanun gampông. Nyoe nyang ka teujadi takalon. Dan lôn kan sidroe dua droe nyang peungalaman lôn, masalah nyoe teuma hana peureulèe tabahas ata nyoe. Dan ramé cit nyang keuchik nyang gét. Ramé keuchik nyang gét. Tapi na gét, tetapi kadang-kadang gobnyan kureueng memahami. Kureueng memahami masalah hal-hal lagèe nyan rupa. Nah, nyoe keuh harus diberikan penerangan lé Teungku Camat. Nah, peugét pelatihan, kontrol, sehingga lahé kanun gampông nyoe. Sehingga watèe na lembaga adat nyoe diputuskan sesuatu merujuk kepada kanun, kanun gampông. Dan inan na punishment jih, na huköm jih ketika meunoe teujadi, ketika miseue leumo ka diikat, ka ipeuingat, lhèe goe peuringatan, lhèe goe peuringatan, meusti geusurati lé nyoe peureulèe melalui sekretaris tuha peuet. Bacut, Bang Zia. Yo. Lôn tanggapi bacut, kiban cara kanun-kanun nyang na di gampông nyan disetarakan dengan, maksud jih di setiap desa nyang na. Apakah kanun nyan harus dibuat dari atas baru diturunkan ke bawah seperti sistem keuchik lah? Hana, hana. Ya. Kanun gampông nyoe dibentuk oleh tuha peuet dan nyang memahami. Nyoe keuh dibutuhkan, peue nan deh, asistensi daripada camat. Nyoe keuh nyang dibutuhkan asistensi daripada camat. Jih lagèe tapeugah undang-undang ADRT cit. Meusti saboh-saboh LSM nyoe tapeugah ADRT meusti. Tetapi lam kanun nyoe na sanksi hukum. Ketika meusti ureueng, ka tapeugah kanun gampông lam saboh kanun mengenai ternak di gampông tanyoe. Karena le ureueng di gampông tanyoe pelihara leumo, meusti tanyoe, desa tanyoe rot binéh glé. Maka peugah beukong kanun gampông mengenai ternak, bèk ikat. Dalam kanun nyan tersebut, nyoe meunyoe teujadi ikat lagèe nyan, na ureueng poto, poto nyang dijok bak tuha peuet, maka tuha peuet melayangkan surat peringatan. Bisa jadi sigoe dua goe atau lhèe goe. Nyoe lhèe goe mantong ka lheueh layangkan surat peringatan, cok leumo nyan meusti geusahkan lam kanun gampông menjadi hak gampông untuk geusie dan geukhanduri. Nyan contoh salah satu jih. Ya, ban. Dan le that nyang jeuet tapeugah hal-hal nyang laén. Ya, ban. Jadi harus memahami lé peue kanun nyoe sebenar jih. Ya, manggét. Lôn kira lagèe nyan. Meunoe, beutôi geng Teungku Zia peugah kon, na lôn pelajari na gampông-gampông tetangga kan, kabupaten tetangga. Contoh inoe tangieng kon, le lagèe contoh Aceh Jeumpa, kon hana lheueh binatang inan. Lôn tanyong dan lôn pelajari bak awaknyan, lôn tanyong masukan kiban, berarti awaknyan dipeugah, lheueh dipeugét saboh kanun, ubena ureueng peulara leumo, ateueh nama leumo dipajoh tanaman gob, han geupeugah berarti ubena ureueng po leumo nyan payah bayeue, kon sidroe, mandum po leumo teudaftar nyang peulara leumo harus bayeue, wajéb bayeue. Makanya tiap-tiap lheueh leumo, meuseu leumo lôn lheueh. Berarti ureueng laén, ureueng nyang na leumo wajéb geulét cit, wajéb geujaga. Nyan lagèe nyan nyang ka ipeugöt. Nyan ikheun sanksi hukum. Nyan, jadi kan, geutanyoe na leumo nyoe harôh tajaga. Nyan sama-sama tajaga, hana istilah uma leumo jih lheueh, hana urusan lôn. Berarti ubena ureueng peulara leumo mandum keunong resiko, tanggong jaweueb mandum payah bayeue. Ya, lagèe nyang ipeugöt daerah Aceh Jeumpa, maka jih inan bèk takheun leumo meukaméng tan lheueh. Ha, lagèe nyan hai awak lôn na geupeugöt cit, teumasuk lé bupati. Dari bupati peugöt kanun dan tembusan jih keu Kajati, keu Kajari, keu Kapolres, keu Danramil dan keu Babinsa maséng-maséng tembusan jih. Nyan carông, nyan kudial carông bupati nyan. Jadi geupeugöt saboh aturan nyan geupeutreun u yôk geufungsikan. Nyan carông bupati, kon lagèe bupati bak lôn. Di kamoe Pidie Jaya kan, di kamoe Pidie Jaya sampai lheueh meudrop leumo, mumè bak kantô Kapolsek, inan jijok tembusan sampai meunyoe hana gacok uroe nyan, siuroe ongkoh bimpeue leumo 50 ribèe, wajéb. Nyan payah bayeue, maka jih uroe nyoe sanksi hukum rayeuk kamoe meuterapkan ata nyan. Meunan nyang ka beujalan kamoe di Pidie Jaya. Meunyoe bak lôn Teungku Farel, nyoe bak lôn di Nisam lôn peugah, di gampông lôn dan di keumeusjidan lôn. Hinoe meunyoe watèe jiusulkan di camat yue peugöt deungon alasan masyarakat hana peureulèe kanun, karena nyang peulara-peulara leumo nyan peureté keuchik dum. Peureté peunguasa-peunguasa jipajoh teuk padé masyarakat. Nyoe daerah lôn Nisam lôn peugah nyoe. Nyoe kenyataan nyang beutôi-beutôi. Ayah muda, neupahami ata lôn peugah ka nyoe? Droeneuh pahami nyang lôn peugah bunoe ka? Lôn pahami, beutôi. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, jadi artinya, nyang peureulèe meunoe uroe nyoe, meunyoe peureulèe lôn uroe nyoe desakan, meuseu uroe nyoe na lembaga uroe nyoe, desak pemerintah uroe nyoe beujitreun dari ateueh keunoe u yôk harus na sifeuet jeuet. Apabila di gampông nyan hana kanun, maka pukon jihentikan dana desa sampai selesaikan kanun gampông. Nyang meunan demi kemaslahatan bersama. Tapi nyoe hana. Nah, Ayah Muda. Karena lôn payah Ayah Muda. Bèk lé, bèk lé, nyoe daerah lôn. Bèk lé, bacut nyoe daerah lôn. Nyoe masukan daerah lôn lé Teungku Zian, neubi watèe that. Mungkin kadang-kadang hana na dalam pemerintahan, kadang-kadang asing masuk nyoe di Aceh Utara, Kecamatan Nisam. Keumeusjidan Blang Dalam. Nyoe lôn peugah nyoe. Nyoe ata nyata lôn peugah. Lôn tiep-tiep thôn payah mupakè ngon ureueng. Payah mupakè ureueng meuleumo meurusan lé ngon polisi. Karena meunoe ka teujajah di bibit. Di ureueng meuleumo, peuleueh leumo mangat éh i rumoh idéh. Itanyoe poh-poh 3 malam ka payah taplueng u blang. Tapeugah bak keuchik, keuchik piléh, peue kheun lagèe bakoh. Tapeugah bak tuha peuet lagèe bakoh, pembiaran. Karena atra-atra awak nyan mandum. Atra-atra ulèe nyan mandum. Nyang nyata-nyata lôn peugah. Bahkan tapi hana mandum gampông lagèe nyan, Ayah Muda. Daerah lôn karak saboh keumeusjidan. Karak saboh keumeusjidan lagèe nyan. Jeuet neupareksa bak video lôn nan, bahkan lôn peuék video padé na hinan tiban lôn teumeunak trok bak Khori Blang ka lheueh macam ka trok meunasah ka takheun macam, macam ka takheun tapi teutap hana terrealisasi. Nyan meunan. Betul. Tolong meunoe rakan-rakan nyang muphom. Ji ureueng peulara leumo bèk na istilah nyoe wajéb peulara peuleueh leumo karena ilôn hana lakoe leumo. Karena uroe nyoe pemerintah kan na diseudia IB uroe nyoe. IB nyan adalah dipasoe bibit. Ha, bèk na alasan ureueng peulara leumo payah kupeuleueh leumo nyak na lakoe leumo nyak na bijéh leumo. Uroe nyoe maka jih lahirlah saboh peraturan atau saboh bantuan geupeugöt lé pihak pemerintah dari pusat maupun keunoe kabupaten, geupeugöt meulawi Dinas Peternakan. Di sinan na IB dipasoe oleh menteri-menteri di tiap gampông. Watèe saat geupasoe lé menteri nyan, jumlah anggaran jih 100 ribèe saboh geupasoe bibit. Maka jih kawen silang ureueng kheun, hana istilah nyan ada alasan lheueh leumo nyan. Oh nan dumka ka geubeuet lé pemerintah. Maka jih ureueng peulara leumo nyoe harôh sadari. Berarti di tiep gampông nyoe memang harôh peuudép kanun gampông. Karena rayeuk that manfaat udép kanun gampông nyan. Karena meunyoe udép kanun gampông nyan, tanyoe baru sah Islam. Teuma hana sah Islam. Ilôn meunan lôn peugah. Karena meunoe lôn peugah haba gata. Tanyoe tahareukat ateueh tumpôk, ateueh kok gob. Minanya gob. Jadi sedangkan tokoh-tokoh nyoe pembiaran atra nyan. Karena nyang peulara-peulara nyoe mandum tokoh. Lôn kalon geuchik-geuchik mandum peulara leumo na rumoh meu-200 boh. Malam geuh rumoh tanyoe ureueng mublang, ureueng meuglé ka payah tajaga blang, tajaga padé, tarabek, ka payah ka sibok geutanyoe ureueng mublang nyang ureueng meuleumo laju. Nyang meunan keujadian bak lôn, nyoe nyata lôn peugah. Hana patéh jeuet teungku kalon video lôn, lam video mantong na mandum lam video hinan, lam TikTok lôn. Lôn peuék bak TikTok. Maka kembali lagèe bunoe lôn peugah, meunyoe Mudah-mudahan neupahami lagée lôn peugah bunoe kan. Lôn ka menyeluruh lôn peugah bunoe, tetapi ketika na terjadi lagée nyan, yang pertama ayah muda harus geupeugah lé bak dewan, bak perwakilan rakyat. Nah, perwakilan rakyat minimal DPRK. Nyoe keuh tugas-tugas ureuëng nyoe. Meunyoe peureulée peugét tembusan keu DPRA. Dan droeneuh individu, lam undang-undang individu jeuet lapor ata nyoe. Teuma ayah muda, apakah droeneuh pernah neupeugét neulayangkan saboh surat keu DPRK mengenai nyoe? Atau DPRA tembusan? Meunyoe cara surat lôn pernah, tapi meunyoe secara lisan mungkin nyoe ka kuboh-kuboh i babah lôn. Bahkan, karena trok meurusan ngon polisi ka. Lôn bahkan pernah ipeudrop lé keuchik. Gara-gara maksud bak harga haba nyan karena komplain-komplain pernah ipeudrop teh meukatok dan hana sewajar jih. Hana sewajar jih, sebab tu jih masalah nyoe selesai gampông berarti pih rakyat dong beudrop polisi. Cuma kepala polisi nyoe leubeh sihat seumiké. Jadi, geupeusampoe bak lôn. Sampai keuchik keunong seueb bak kepolisian. Nyoe nyata lôn nyang lôn peugah nyoe. Nyo, nyo. Kamoe ho, kamoe ho. Artinya kan, artinya ata nyoe harus memang dilakukan ngon profesional, ayah muda. Maka jih tanyoe peureulée tateupeue huköm. Ketika droeneuh sidroe mantong sah neupeugét surat, apalagi na padit-padit droe ureuëng gampông, neuteken sama-sama inan, neujak bak Teungku Tuha Peuet, Teungku Tuha Peuet tulông neuleges, neurestui siat ata nyoe, i kamoe neukirém surat keu DPRK, tembusan keu DPRA keudeh. Untuk geupresur masalah kanun gampông dan peue nyang ka teujadi di desa geutanyoe. Nyoe harus lakukan. Nyoe luar biasa kong nyoe, nyoe dilindungi undang-undang nyoe. Ya, undang-undang yang melindungi. Polisi nyoe jih dan sebagainya jih adalah pelayan masyarakat mandum. Mandum geutanyoe gaji. Hana urusan nyan. Jadi kekuatan undang-undang nyoe luar biasa nyoe. Maka ci neulok undang-undang 2014. Ya, neulakukan atra nyan. Nyoe saran lôn. Neulakukan sebelum, mudah-mudahan ukeue, ureuëng-ureuëng di wateuh baik DPRK maupun DPRA, harus na inisiatif, harus na proaktif ipeugah. Harus aktif untuk memang geudesak lagée bunoe lôn peugah lé lôn. Maka mudah-mudahan ureuëng duek i wateuh ukeue nyoe memang memahami hal-hal lagée nyoe. Tapi ketika nyang duek i wateuh nyoe memang meu'ah cakap iék ngon péng nyoe jih, hana that jak seumiké. Ikeue phon neupiké keu ban cara beurijang balek péng jih. Jelas. Jadi nyoe nyang harus tapahami geutanyoe bersama uroe nyoe. Harus brat that tapahami. Cukôp jai permasalahan terjadi di gampông tu. Cukôp jai. Artinya, na cit desa-desa lagée Teungku Keuchik bunoe, lagée Teungku Mudah Rasigi. Mungkin di desa gobnyan ka gét, karena gobnyan geupimpin ngon gét rakyat geuh. Tetapi mayoritas, mayoritas lôn peugah, persentase jih meunyoe takheun mayoritas, artinya leubeh daripada 50% desa-desa nyang na di Aceh nyoe gohlom na kanun gampông nyang gét dan gohlom memahami kiban seubeuna jih kanun nyoe. Nyoe adalah tugas daripada dewan untuk mempresur bupati. Bupati peutreun surat keunoe bak camat, sosialisasikan kanun, sosialisasikan nyoe untuk geupeulahé berdasarkan amanah undang-undang 2014. Ya, nyoe yang tidak dilakukan. Ya, ya. Memang betul ya. Sebab itu kan lahir kanun desa ini adalah kebutuhan masyarakat desa. Tidak bisa disamakan dengan daerah lain. Miseujih taneuk peusalah pemerintah kabupaten. Kan saboh kabupaten nyan cuma Nisam sagai nyang jeuet masalah kecamatan Nisam. Saboh kemukiman atau saboh kemusidan nyan jeuet masalah sagai. Kemudian, balai, balai bacut. Bacut. Tadi karena kebutuhan daerah lain merasakan hal yang sama cit. Nyang mana daerah, daerah lôn ka berbicara. Meunyoe beutôi daerah lôn hana beutôi. Tapi Aceh Utara brat that mantong. Khusus jih Nisam. Khusus jih Nisam, mungkin daerah laén Kuta Makmur na cit, daerah Makmur, Kuta Makmur jinoe ka terdegradasi ban-ban nyoe mantong, idéh na kebijakan laju gét. Gét keu ureuëng meuleumo pih ramé, tapi kebijakan gét. Tapi Nisam nyoe memang karena khusus jih daerah lôn le tokoh-tokoh nyang meuleumo. Tokoh mandum. Le tokoh. Keuchik, bahkan keuchik sendiri pernah leumo. Nyang keujeuet kadang-kadang kan aturan yang di ateueh jiteubiet nyan kan secara universal berlaku untuk semua, tapi tidak semua daerah yang meunan. Maka jih kebutuhan jih, kebutuhan kanun nyoe, kebutuhan pertama pemerintah desa ilée di gampông, geugali aspirasi masyarakat. Bila memang kita survei, lebih Teungku Keuchik, Teungku Keuchik, Teungku Keuchik, nyoe memang amanah undang-undang, Teungku Keuchik. Amanah undang-undang. Amanah undang-undang. Amanah undang-undang memang harus na kanun gampông. Ya, Iron leubeh paham. Leubeh paham. Ya, betul. Tapi kebutuhan masyarakat jih tentang peue kanun nyan. Ya. Kanun kan secara umum. Masalah kan, masalah spesifik jih, spesifik. Setiap gampông berbeda. Betul. Setiap gampông berbeda kebutuhan kanun. Maka jih lôn peugah lôn harus na kanun gampông. Ada desa yang sudah mampu membina masyarakatnya. Ka ék geubina masyarakat desa sehingga dengan hana payah kanun, masyarakat ka hidup damai, tidak diperlukan. Nyang keuh gampông-gampông nyang bermasalah lagèe Teungku peugah bah leumo bunoe, nyang keuh jeuet teupeu ikeue bèk leumo beu ureueng. Sehingga kebutuhan masyarakat nyoe beutercover mandum, baik dia dalam kelompok yang kecil maupun yang kelompok yang rayeuk. Bèk sampai kelompok yang rayeuk leumo nyoe geupeuleueh pih mancô masyarakat nyang meutani. Jadi payah, payah. Maka jih watèe tapiléh pemimpin nyoe kan payah nyoe ureueng payah meurumoh. Ya. Tapi nyoe berbicara situasi normal. Bacut teuk lôn tamah kan. Contoh lôn peugah, ya, hana kanun gampông. Neubeudôh droe neudrop ureueng meucewek atau ureueng meuzina di gampông neuh. Nyoe contoh lôn peugah. Sedangkan gampông droe hana kanun. Neubeudôh neuk tuntut teuk, neuk lakèe ju kerugian, peue kheun, tok meunalèe 110 juta. Nyoe meunyoe ureueng muphom tanyong, ureueng muphom tanyong toh aturan gampông nyoe, jeuet keutuntut balek apabila péng nyoe roh pernah geupeuteubiet, meunyoe hana kanun gampông. Tapi meunyoe na kuat deungon kanun gampông, nyoe salah saboh kanun nyang hana kuat tapeugah. Kanun nyang hana kuat. Ayah muda, ayah muda, bah geuseuôt lé Teungku Keuchik. Ya, andai kata na kasus lagèe nyan, kiban Teungku Keuchik? Nyang teuh, nyang tanyoe nyan. Nah, nyan, jih telepon lom aturan. Aturan nyang di gampông nyang jipeubuet oleh pemerintah desa uroe nyoe bagian daripada pembinaan gampông. Setiap nyang tapeubuet tidak memberatkan, tapi harus disangsikan. Meunyoe memang bunoe tapeugah ka tapeudrop, meunyoe memang hana solusi, meunyoe memang lakoe peurumoh WH, selesai masalah. Hana peureulèe tajak cok péng gob nyang 10 juta, tajak pajoh péng lindé, nyang tajak sie leumo, tajak pajoh nyang meulasah ngon gob meuzina. Sampai tapeugah mandum aturan undang-undang nyoe ka na mandum. Jinoe di pelanggaran syariat, ka na WH. Tacok taba keudeh, meunyoe memang selesai, di han selesai, selesai bak KUA. Ada jih peue na solusi laén. Hana ngon gob meuzina tanyan. Bèk tajak cok faedah bak buet meuzina. Ya, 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 ya. Jadi bagi artinya dalam jeuet jak peugah bangkang meuzina, betul, cok péng gob 10 juta, tajak sie leumo, tajak pajoh péng lindé, salah nyan. Jadi kan aturan nyan. Dah lah peureulèe tapeugah kanun nyan bah. Meunoe. Nyoe dari kanun gampông baru disetujui dan baru ditreun pejabat dan aparat apabila na surat nyang tertulis. Beutôi lagèe droeneuh peugah. Tapi apabila surat nyang tertulis hana ditém teken lé gampông, nyan pakriban cara? Meunan maksud daripada ayah muda. Ho tamé pat teuh tacok surat apabila hana ditém teken lé gampông? Kiban cara tamé surat nyan keudeh bak bupati? Nyoe, maka meunoe bacut. Bacut dari lôn, karena ketika amanah undang-undang nyoe dipeugét undang-undang nyoe, tentulah karena terjadi permasalahan nyang lagèe rupa dum sehingga lahé undang-undang. Maka amanah undang-undang uroe nyoe adalah harus na kanun gampông. Jadi, meuseuti Teungku Keuchik di desa gobnyan mungkin mampu geutangani lé gobnyan. Mungkin di desa-desa laén na nyang keuchik memang tidak vokal lagèe gobnyan. Ho meurujuk, maka meurujuklah bak kanun gampông. Dan nyang putuskan nyoe adalah bukan Teungku Keuchik. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Tuha peuet nyang memutuskan. Artinya, ketika terjadi lagèe nyoe rupa, Teungku Keuchik saat nyoe, harusnya, lôn lakèe meu'ah Teungku Keuchik, harusnya Teungku Keuchik neukheun, nyoe tapulang bak tuha peuet. Ha, tapulang bak tuha peuet dilèe. Nah, artinya kiban geuputuskan lé ureueng nyoe di dalam tuha peuet, maka nyan keuh nyang teujadi. Tapi dalam tuha peuet pih, ketika hana dasar huköm nyang na lam gampông untuk tapeugét saboh dasar huköm untuk hal lagèe nyan rupa, maka ureueng akan jeuet dikomplain secara huköm nyang lôn peugah. Bai tanyong dasar huköm teuh, bai kheun teuh. Jeuet diputarbalikkan dan segala sesuatu nyan, dan kon masalah hal nyan mantong. Tentu meunyoe masalah hal lagèe nyan bunoe ngon agama mantong memang ka brat, ya kan? Na hal-hal pula laén. Ya, ban lagèe hal kan, ketika penyusunan kanun, iji na konsideran droe. Konsideran hukum di dasar undang-undang peuet limong, Pancasila dan sebagainya, itu pemerintah kabupaten. Kan lôn hana lôn bicarakan masalah undang-undang peuet limong lôn. Amanah Undang-Undang 2014. Yo, yo. Ya, deungoe lôn peugah ilée, gohlom lôn putôh. Setiap undang-undang nyang terbentuk di gampông nyan na konsideran hukum, dasar jih peusadeue lé ya teuh. Kemudian peraturan kabupaten, peraturan provinsi, peraturan kabupaten. Hanjeuet meusaboh pih aturan nyang terbentuk di gampông nyoe melalui kanun nyoe yang bertentangan dengan undang-undang yang na leubeh tinggi di ateueh nyang pernah peugah. Kemudian, lheueh tapeugét undang-undang kanun di gampông hinoe pih, lheueh tasese tuha peuet, keuchik dan sebagainya, taajukan di kecamatan, kecamatan diajukan kabupaten untuk diverifikasi lé kabupaten. Apabila 60 uroe hana jibalek surat nyan, ka lheueh diverifikasi di kabupaten bahwasanya na meulanggeh atau hana, secara surat, baik di jih meunyoe lheueh diverifikasi 6 buleuen, ijok surat lom diperbaiki, diperbaiki kembali. Bila 6 buleuen hana diperbaiki di kabupaten, nyan ka sah secara undang-undang nyang mengatur bak undang-undang desa. Jadi hana hék proses jih, tinggai geutem peugah datang han sagai di gampông. Cuman keu bunoe tapeugah, dasar lahé undang-undang nyoe ateueh keubutuhan peue. Peue keuh ateueh undang-undang kan, ateueh lahé undang-undang nyoe ateueh na iri hati keu ureueng laén jih sehingga lahé undang-undang, atau keubutuhan masyarakat bersama nyoe dibutuh ateueh nyan untuk lahé. Nyan sagai. Beutôi, beutôi. Dan lôn rasa hal nyoe memang ka lheueh dibahas, maka jih kanun nyoe memang harus terealisasi. Dan tanyoe adalah merujuk leubeh kong kepada, peue nan deh, kanun daerah. Kanun droe teuh sebagai turunan daripada UUPA. MoU Helsinki treun bak UUPA keudeh. Ban tanyoe hana merujuk keudeh masalah watèe nyan, eunteuk tapike nyan bah tugaih-tugaih ureueng watèe lom. Ban nyoe amanah undang-undang nyang lôn peugah. Ban dan na amanah daripada UUPA cit. Nyan ban, dan walaupun UUPA uroe nyoe gohlom terealisasi secara maksimal. Nyan ban, nyoe laén bab, kan? Jadi, artinya uroe nyoe nyang peureulèe tapahami adalah kanun gampông nyoe untuk menghindari, karena beda-beda desa laén mungkin beda pemikiran dan pemahaman lagèe droeneuh Teungku Keuchik. Mungkin na desa-desa laén lagèe bunoe geupeugah, na keupeuntengan droe geuh ayah muda peugah. Nyam ban-ban jih. Jadi, persentase nyoe harôh tateupeue. Meu'ah cakap lôn peugah, meunyoe lôn memang ureueng nyang tinggai lôn Banda Aceh, lôn duek-duek na, artinya na ngon sikrek dua nyoe jih, sehingga lôn teupeue kiban persentase desa nyoe ketika dibahas-bahas ideh bak dewan. Kemudian na ngon sikrek dua bak dinas. Jadi, tateupeue meubacut peukara-peukara lagèe nyoe, nyan ban. Jadi, artinya lôn nyoe masukan, masukan. Harusnya dewan melakukan lagèe nyoe. Watèe taduek ngon dewan watèe nyan, tateupeue bahwa na sidroe dua droe dewan memang setuju geuh. Tapi na hal-hal laén lom nyang peureulèe tabahas bab laén lom nyan teuh. Na hal-hal laén lom nyang memang terbentur ngon hal nyoe. Padahai mudarat. Ketika dewan di ateueh menyetujui watèe untuk melaksanakan rata mandum beuna kanun ilèe. Karena dasar hukum di gampông nyan, karena ka dijok hak. Sesuai amanah undang-undang 2014 ka dijok hak u gampông. Maka harus na dasar hukum di gampông ilèe. Hana peureulèe tamè u polisi lé, ya, nyan. Hana peureulèe. Jeuet taputuskan di gampông. Tapi harus na dasar hukum. Harus na dasar hukum. Jelas. Berarti hukum gampông adalah kanun gampông. Bèk terjadi fitnah. Bèk terjadi fitnah keu droeneuh Teungku Keuchik. Droeneuh leupah singan, pat kana kanun tanyoe. Nyan ban, kon urusan lôn nyoe. Walaupun droeneuh terlibat dalam pembahasan-pembahasan, neubi masukan, tapi nyang putuskan adalah tuha peuet. Meunyoe memang kana lembaga adat, leubeh kong lom. Nyang thok palée lembaga adat. Nyan ban. Gèt, mungkin lagèe nyan dari lôn. Beutôi Teungku Zia nyan. Memang kanun nyoe diwajibkan yue peugöt. Memang nyan amanah daripada undang-undang. Ha, walaupun tanyoe na kanun, na peraturan droe di UUPA, memang diwajibkan bak tuha peuet dipeugöt. Maka jih tiap, Teungku Farel, di desa Ayah Muda, nyoe kiban cara, beubèk na kanun di desa Ayah Muda, karena na kepentingan keuchik inan. Karena gobnyan geupeulara leumo. Beutôi, di kadang-kadang bak desa Ayah Muda nyoe kan ladôm na tuha peuet, na tuha peuet lam geuék karena gobnyan pro kontra ngon keuchik. Nyan na. Ya. Na pih kejadian-kejadian kalau tapeulajari lam gampông, na geucalon keuchik nyan nam dua boh periode hana meunang. Watèe saat gobnyan geuék tuha peuet akan berlawan arus deungon keuchik. Maka jih watèe sampaikan lé Pak Keuchik, tuha peuet neupeugöt kanun. Karena tuha peuet tiap tahun punya anggaran 5 juta. 5 juta nyang tiap thôn jih. Anggaran droe nyan, anggaran nyan diduek rapat tuha peuet, dihôi pak keuchik, dipeugét kanun gampông, keunan peugét péng, péng tuha peuet kon SPBD nyan, memang péng droe tuha peuet nyan, teuma tuha peuet ladôm ureueng dibagi-bagi péng nyan, dicok 1 juta sapo meunyoe limong jih. Nyan, seubeuna jih péng nyan dipeuék lé peran, peue kheun lé pemerintah melalui APBG, diyue peugét saboh kanun sesuai dengan poksi masing-masing di gampông nyan, putra nyang membutuhkan. Justru tuha peuet nyoe tidak melahirkan kanun, maka jih keuchik bak saboh saat geupaksa keuheundak harus geupeugét kanun ju, tiba-tiba, karena dalam pengesahan APBG harus dilengkapi dengan kanun. Meunan jih bacut. Teungku Ria, lagèe nyan beutôi kira. Beutôi, Teungku Farel. Jadi, nyang peureulèe tapahami uroe nyoe kon urusan Teungku Keuchik. Beutôi, beutôi, beutôi. Jadi ureueng gampông geupike Teungku Keuchik. Kon, kon. Nyoe keuh peureulèe sosialisasi daripada Teungku Camat. Ya, geupeugah bak masyarakat. Geuchik hana, geuchik hana, tapi keubijakan na bak geuchik. Mungkin meunoe, Ayah Muda. Meunoe contoh jih. Contoh jih nyoe pernah kejadian bak lôn. Ka lheueh pernah, pernah salah lôn dalam 2013 uroe nyan. 2013 pernah ka lheueh geupeugét kanun lé tuha peuet. Tapi karena geuchik nyoe hana tanda tangan, maka batal kanun. Maka geuchik leubeh sarat keupeuntengan dalam kanun gampông nyan. Kan maksud jih kiban? Maka kanun bak lôn, bak na salah lôn dalam dua, geuchik han geuteken, lheueh geupeugét kanun lé tuha peuet, tapi geuchik han geuteken. Bah han geuteken kanun, bah han geuteken lé geuchik, berarti ka menyalahi undang-undang kan? Menyalahi undang-undang kan? Jeuet geuajukan bak keudeh bak kecamatan. Nyan jeuet droe keuchik. Nyan bak lôn pernah kejadian nyoe, kanun peue geupeugét? Sampai meusambông trok bak uroe nyoe. Kanun gampông. Tentang kanun gampông lôn pernah peugét dua ribèe. Tentang menyeluruh lah. Kanun menyeluruh lah. Betul. Ada nan kanun. Spesifik jih. Meunyoe geukheun kanun, apabila meusti dari kanun, meusti adat gampông tek meukatok nyan ka meulangkop jih ka kanun ka. Dari masalah trok bak binatang nyan ka meulangkap jih ka kanun, ka kanun kan. Tapi watèe lheueh geupeugét kanun lé tuha peuet, geuchik nyoe hana geuteken, maka batal kanun nyoe, hana fungsi. Karena geuchik hana geuteken. Maka peran geuchik rayeuk bak kanun nyoe, walaupun ya, bak lôn nyang geukheun kanun, geuchik hana peran, hana mandum jih menyeluruh. Kanun nyan spesifik jih, beutôi. Kanun nyang mengatur tata cara peliharaan ternak. Nyan saboh jih. Hanjeuet meucaplok inan cara jak u blang. Hana saboh tu. Meunoe, meunoe Teungku Farel, oleh. Adat dan sebagainya. Ini spesifik, tidak boleh secara umum. Meunoe, meunoe Teungku Farel. Ya, ban, nyoe tabahas kanun. Kanun nyoe jih dibahas nyoe na poin-poin mandum, menyeluruh jih. Na bab inan bab peulara leumo, na bab inan bab ureueng jak u blang, na bab khanduri, na bab meuseuna khanduri blang. Ya, ilop mandum man. Adat-adat Aceh nyan ilop mandum lam kanun nyan. Beutôi, beutôi. Na poin-poin mandum. Kon tabahas saboh-saboh jih nyan. Kon saboh nyoe peuteubiet surah siôn, untuk, harusnya lagèe nyan. Peuteubiet surah siôn untuk kanun ternak. Nyan aturan nikheun. Nyan aturan. Aturan. Kon kanun. Nyan, kanun kan peue nyang baru ni? Nyan ni. Ya, ban. Kanun nyan bahasa Aceh. Undang-undang bahasa Indonesia. Kena tanya undang. Tapi kanun nyan aturan, cuma takheun bahasa Aceh kanun. Undang-undang gampông. Peraturan, peraturan di kanun nyan, peraturan di. Undang-undang dibentuk di pemerintah jih sama mandum bentuk jih, spesifik jih, tidak boleh secara umum nyang boleh pahami. Hanya memang tentang mengatur tentang adat, tentang adat mandum jih. Tidak konsideran jih, tidak konsideran adat. Meunyoe memang lembaga tata cara pelaksanaan ternak. Lagèe nyan jih undang-undang nyang taatur. Nyang keujeuet ketika tapeugah di tanyoe, tapeugah lagèe tanyoe pike. Lagèe tanyoe pike ka beutôi, lagèe tanyoe pike. Maksud jih lagèe aturan nyang teubeutôi jih ka meunan, spesifik jih mandum. Secara aturan nyang dibentuk oleh pemerintah. Mengatur tentang peue, jeulaih leumboi padub. Mengatur tentang peue, jeulaih leumboi padub. Dengan talok, taseudok konsideran, taatur dan tabahas RDPU dengan masyarakat dan perangkat desa secara bersama. Apabila nyan ka disahkan lé tuha peuet, secara RUU dan rancangan undang-undang sahaja atau rancangan kanun, baru tabahas bersama ngon pemerintah desa. Lheueh tabahas pemerintah desa, iteken lé keuchik iboh keu lembaran desa. Sigohlom diverifikasi di kabupaten. Apabila verifikasi di kabupaten lom salah, mudah rezeki. Nyoe. Mudah rezeki. Ilôn nyang lagèe droeneuh peugah nyan meunoe, karena ka lheueh pernah kejadian. Berarti apabila keuchik nyang han tem teukem bateue ata nyoe ka lheueh rangkap dari mandum-mandum kanun nyoe, berarti dari aturan bab-bab ka rampung mandum ban 100%. Ka rampung, nyoe. Ka rampung 100%, tapi keuchik hana teukem, 2013 umat na salah lôn bateue kanun nyan. Nyoe nyata lôn peugah. Maka peurang keuchik leubeh rayeuk bak kanun nyan. Han jeuet han teukem, ya, ayah muda. Nyoe nyata. Saboh kewajiban nyan. Nyoe nyata lôn peugah. Meunyoe u yup 2014, nyan mengacu kepada sebelum undang-undang desa. Tapi ketika watèe 2014, memang harus kewajiban keuchik nyang melahirkan kanun sesuai kebutuhan masyarakat. Dan memang han jeuet. Tapi meunyoe bicara u yup 2014, nyan hana bicara lé lam undang-undang desa nyoe. Harôh lom keunoe. Memang ka lheueh lagèe lôn peugah bunoe, memang wajéb nyang harôh geupeugöt, meuhan jeuet peungasahan APBG, itulak lé DPMG. Ya, nyan geukheun kanun pengesahan APBG. Tidak mencakup laén-laén, khusus tentang anggaran desa tahun berjalan, dari mesin lagèe 1 Januari sampai 31 Desember. Nyan geukheun kanun tentang pengesahan anggaran APBG, anggaran pendapatan belanja gampông lam thôn nyoe. Nyan meunyoe hana geuteken nyan lé keuchik, hana masalah, geupeugah peucik. Peraturan keuchik, nyang APBG nyan harus ditetapkan oleh desa, harus diajukan kepada pemerintah untuk itreun péng gampông. Nyang keuchik jih lagèe kabupaten sit, kabupaten gubernur sit urusan Irwandi. Ketika han iteken lé Irwandi, lé dewan, diajukan, ipeugah pergub, perbup. Nyang baik jih, di keuchik jih dibuat peucik untuk lahé péng nyang gampông jeuet jiwoe. Nyang ban peugah. Bila kebutuhannya memang mendesak adalah kepentingan pribadi untuk pengusulan anggaran. Nyang ban jih, mekanisme jih. Ji meunoe solusi ayah muda kon ji di dalam keuchik nyoe kon na forum keuchik. Ya, betul ada. Ji forum keuchik nyoe wajéb menyampaikan ke atasan ke ateueh idéh. Karena forum keuchik nyoe na rapat ji tentang pembahasan peue-peue nyang peureulèe deungon bupati maupun DPMG. Di sinan keuh harôh bersikeras nyan sidroe keuchik dan tuha peuet. Tuha peuet nyoe pih na perangkat tertentu jih, na ketua, na sekretaris, dan na bendahara jih. Inan keuh harus bersuara tentang apa yang dibutuhkan di gampông geutanyoe, ayah muda. Jadi maka jih uroe nyoe fungsi dan tugaih tuha peuet harus geuteupeue mandum nyan, nyan ban. Oh, no Fareh, Teungku Fareh. Meunyoe bak lôn, nyoe kan lôn peugah. Karena awaknyan berperan mandum uroe nyoe, berperan, hana, berperan awaknyan bèk deungon ureueng gampông. Nyoe. Uroe nyoe nyang nuntut ureueng gampông nyang ureueng deuk-deuk sagai. Lagèe lôn, ureueng jra-jra, ureueng ka brat that milanya, nyang keu lôn. Nyan berarti, nyang peureulèe bak na kanun nyang mangat peureulèe lôn. Berarti uroe nyoe lagèe maka jih ho dah menuju uroe nyoe. Lagèe teumpat droeneuh berarti muwoe lagèe Teungku Zia peugah bunoe nyan. Nyan ka muwoe keudeh bak Teungku Zia peugah, karena nyan harus tajok tembusan kepada DPRK setempat untuk nyan disetujui atau dipeugöt saboh lahirlah kanun-kanun nyang peureulèe di desa droeneuh, sekecamatan droeneuh. Maka jih lagèe kamoe ka kong diteubiet kanun lé DPR, disetujui oleh bupati, dilayangkan kepada gampông-gampông. Jeulaih nyang lagèe Teungku Zia peugah. Hana payah bak DPR. Ya, betul. Peubuet bak DPR, bacut bantu ya. Peubuet bak DPR nyan bah. Meuseu memang na warga nyang melanggar dengan peraturan-peraturan lam gampông dan hanjeuet menggunakan saboh kanun untuk geudenda ataupun geujerat nyang melanggar nyan, maka laporkan kepada pendamping desa. Pendamping desa melaporkan kepada camat. Meuseu memang hanjeuet talaporkan bak camat di tanyoe. Ha, meunan. Jadi tetap na camat. Peubuet bak DPR lé awai that. Nyoe Teungku, nyan masalah uroe nyoe, masalah ternak. Ha, pendamping desa jih hana berhak mengawasi tentang ternak. Pendamping desa jih mengawasi tentang pekerjaan dan pembahasan anggaran jih. Beutôi lagèe droeneuh peugah hana salah. Tapi nyoe tentang penertiban ternak nyang ka kamoe geupeubuet inoe di kabupaten kamoe lagèe nyan. Maka jih uroe nyoe lahirlah saboh kesepakatan bersama kong uroe nyoe. Harus diteubiet nyan disahkan oleh bupati dari kabupaten supaya nyan kong lagèe Teungku Zia peugah. Meunoe, tan lôn rasa Teungku Farel keujadian bak droen karena berdasarkan turunan dari ateueh. Di saat geujok saboh ban teubiet saboh peraturan dari provinsi ke kabupaten, kabupaten diturunkan ke kecamatan, kecamatan diturunkan ke desa, na tekanan, maka terrealisasi. Sedangkan di Aceh Utara hana tekanan, hana efek, maka hana reaksi. Di saat Harus ada tekanan semua, ayah muda. Nyoe terjadi pasal, kejadian di Aceh Utara. Di saat hana tekanan dari ateueh, hana efek jera kepada, ke bawah keunoe, maka awaknyan han ipeugöt. Karena efek, hana efek. Tapi apabila na efek dari, nyoe penting peureulèe efek dari ateueh uroe nyoe keu desa-desa yang apabila hana geupeugah kanun gampông, aturan gampông, nyan peureulèe uroe nyoe. Di sinan keuh ayah muda lahirlah nyan Satpol PP. Nyan di sinan na kesepakatan dengan kerjasama Satpol PP di sinan ayah muda, baru terterap, baru berjalan kanun nyan. Kan, Satpol PP bekerja di wilayah kota. Tidak berarti sampai ke desa. Hana itamong keunan, Teungku Farem, nyan Satpol PP. Hana, hana. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe dilèe, haba Teungku Biang nyan ka beutôi, karena geutanyoe na perwakilan DPRK geutanyoe nyang geutuléh di keuneuk geutanyoe, nyang geutuléh di keuneuk geutanyoe. Di ureueng nyan tasampaikan kepada sehingga dibentuk kanun di kabupaten, diteruskan sampai u gampông-gampông untuk ditutup leumo nyan bèk lé berkeliaran sehingga meurana gob untuk di beutanaman. Cocok dengan Teungku Biang peugah bunoe langsung ke DPR, karena untuk pemerintah desa, Beutôi, beutôi. Pendamping ke nyan buet pendamping desa hana urusan bah leumo jih. Ya, ya. Anggaran, ketepatan anggaran dan tercapainya sasaran yang akan dilaksanakan di gampông sesuai dengan RPPG yang tahun berjalan. Beutôi, Teungku Keuchik. Beutôi, Teungku Keuchik. Ya, ya. Jadi, tanyoe harus tapahami, ya. Nyang keuh nyang teupiléh geutanyoe uroe nyoe baik keuchik, tuha peuet, sampai trok bak dewan, bèk leumo teupiléh ureueng. Arti jih peka terhadap rangsangan, peka terhadap keadaan lingkungan, peka terhadap kebutuhan akan masyarakat. Nyang keuh nyoe teupiléh bèk jok péng. Teupiléh nyang beutôi-beutôi. Jadi, Teungku Keuchik, ladôm keuchik geuh jinoe ngon péng, ngon péng geuh. Ha? Ai kira droe ka meunang. Kira meunang, geujok péng. Nama kana péng ka teupiléh dari keuchik sampai trok dewan ngon péng, nyoe bloe suara. Hana salah. Udép nyoe han gèt lagi. Hana salah. Bak kamoe hana nyang muda. Masyarakat keupeue cueng, keupeue péng. Nah, keuchik jinoe gadoh ngon bimtek tapi. Gadoh jak bimtek. Ai, bèk neupeugah keuchik jinoe, hana mandum keuchik lagèe nyan, tu, tu. Nyang bimtek nyan peurintah undang-undang gob nyan, Pak Keuchik, harôh geujak memang Pak Keuchik. Tui, Teungku Zia. Bunoe neupeugah, tuha peuet hana muphom, hana jipeugah kanun, hana jipeugah nyoe, hana jipeugah jih. Itu ih, na bimtek. Peugah haji. Meubimtek kan jeuet. Apa nama muphom tuha peuet bangai jih? Nyang ka jeuet tapeugah di ureueng nyoe. Watèe na peureulèe keupeuntengan droe teumeudeh tapeusalah ureueng jih, tapeugah salah. Watèe na peubeutôi, tahan jeuet bimtek. Nyang ka jeuet jih meunoe. Tupoksi tugaih tanyoe masyarakat desa nyoe memang untuk tabangun pemerintah nyoe nyang buet geupeureumeun jih, nyang beureuséh, kemudian nyang memahami akan administratif, tetaplah na bimtek. Tapi ketika nyoe peuduek bimtek ureueng gak carông ka beungèh. Jadi, ka meunan lagi perspektif masalah ni akan menyeluruh. Meunyoe memang tapeucarông, tapeucarông. Nyang memang peugah bangai, peugah bangai. Meunoe Pak Keuchik, hana salah deungon nyang peugah. Kon hana salah, karena lahé bimtek nyoe lam aturan beutôi, tapi kadang ureueng hana geupelajari bimtek meunoe. Contoh di mé bimtek meuseu tuha peuet keudeh u meuseu Banda Aceh, bak hotel Pulan, dipelajari teuntang kanun. Jadi tuha peuet di sinan teungeut geuh. Hana geupeureumeun teuntang bimtek, asai ka meu-eu kuala gobnyan ngon kapai po ka jeuet. Adak tanyoe keuchik lagèe nyan cit, hai lôn meurasa cit ata nyan. Hana salah, hana salah memang seubeuna jih, bimtek nyan. Bak droe teuh sendiri Pak Keuchik nyan harôh tasadari dan harôh tapahami. Putra ya, asoe bimtek nyang ka dipeubuet lé bak gob, inan kheueh tapuwoe u gampông, tapeubuet nyang sesuai deungon hasil bimtek. Ya, meunan, Pak Keuchik. Bimtek hana salah. Ji bimtek nyan bimbingan teknik ikheun. Nyang salah jih ureueng nyang ikot bimtek. Na beutôi-beutôi na beutôi-beutôi meurunoe, bèk gadoh geukeudeh laloe bak hotel. Nyang keujeuet, nyang keujeuet lôn peugah. Karakter pemimpin nyoe hana mandum Pak Keuchik, bèk salah hana mandum, treuk bèk beuratu. Tui, bèk neukheun keu Pak Keuchik lôn, tui. Nyang keujeuet lahé pemimpin nyoe berdasarkan karakter masyarakat. Meunyoe masyarakat bunoe bulo kupéng, lahé ureueng kupéng cit. Meunyoe masyarakat nyoe ureueng bodoh, lahé pemimpin nyan akan bodoh cit. Kenapa kan? Menurut pemahaman politik nyan ôn nan. Nyang keujeuet di uroe nyoe, meunyoe nyang gèt tapiléh teutap gèt, nyang hana gèt teutap han, nyang hana peureulèe ubah, teutap. Mungkin Pak Keuchik meunoe, mungkin lagèe droeneuh jroh, gèt neupeubuet neutem pahami beutôi Pak Keuchik, hana salah lagèe tu ipeugah kan. Kadang lagèe droeneuh memang yakin, hakul yakin neupeubuet. Watèe saat neujak bimtek lagèe droeneuh mungkin bèk sia-sia deungon habéh péng neugara dan habéh péng rakyat, beutôi-beutôi neupeulajari dan sisaat lheueh neupeulajari nyan neupuwoe u gampông. Neupoksi anggaran, neupeugah materi-materi nyang ka lheueh dipeurunoe ureueng droeneuh. Man nyoe tapeugah nyang ka teujadi dum maka jih peujeuet sumpang siur uroe nyoe, peujeuet teujadi peumasalahan tolak ukur di DPR pun na geutulak dan di pihak-pihak LSM pun dipeugah bimtek nyan. Nyan hana salah cit, karena watèe di-eu hasil di lapangan kadang-kadang 30% nyang berjalan ata nyang Pak Keuchik. Nyang keu lagèe geutanyoe pun bak Mekah, bah, Pak Keuchik. Pak Keuchik, Meunyoe bak lôn kan trok bak péng main game, meunyoe keuchik jeuet geupakèk meu-20, jeuet geupakèk péng nyan, tapi meunyoe masyarakat han jeuet pakèk. Péng tu? Meunyoe bak lôn. Péng BMG. Péng BMG. Meunyoe bak lôn keuchik tarek péng BMG 20 juta geucok geupakèk pribadi, sedangkan masyarakat han jeuet. Nyan bah ukuran meunyoe bak lôn. Meunyoe hana jeuet, meunyoe han jeuet pakèk masyarakat, keupeue péng geuboh mah? Meunoe, Bang. Iji kon ayah muda. Ayah muda. Ayah muda. Wan. Péng BUMG nyan ikut kon. Bèk siat dah dua. Jadi, ka bunoe kon ka lôn deungoe, lôn kalon nyoe hana saboh keuputusan, hana saboh putra nyang jeuet teucok. Na, na, na. Na, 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 Teungku Muhib, na, na. Watèe lôn simak, le nyang peubeutôi ata droe, le nyang peubeutôi haba nyang droe peugah, le nyang salah goe. Jadi, karena lôn aneuk muda nyang deungoe, ci bukon tabahas nyang bisa bermanfaat keu ukeue, ukeue di gampông tanyoe dan umum jih untuk Aceh. Meunan, meunoe, Ayah Muda. Ayah Muda. Bukan dunia kan. Oleh bacut. Gèt bacut dari lôn lé siat, siat. Keputusan ka na, keputusan ka na. Tinggai tapreh-preh kan diputusin sagai, peue ya ni. Ya. Jadi bacut dari lôn, yang pertama lôn sangat lôn apresiasikan Teungku Keuchik Mudah Rezeki nyoe, sangat apresiasi lôn. Ôt poh inoe hat gobnyan geumeujaga. Beutôi, beutôi, beutôi. Gobnyan siap geuduek geupeugah droe geuh keuchik lam forum donya nyoe, forum donya nyoe, donya lewat inoe. Kon tingkat Aceh. Ban kan. Artinya, lôn sangat lôn apresiasi keu gobnyan. Yang pertama ilée. Dan peue nyang tabahas bunoe, Teungku Muhib, na jalan nyang akan talakukan ukeue. Nyang mana jalan? Yang artinya adalah, le di gampông-gampông jinoe, baik Teungku Keuchik dan Tuha Peuet tidak memahami tentang yang pertama Undang-Undang 2014. Ya. Nyoe le nyang tidak memahami, kon hana tapeugah mandum. Nyoe hasil yang pertama. Oleh nyan, Teungku Muhib, yang kedua, harapan geutanyoe, wakil-wakil geutanyoe di dewan, baik pun DPRK maupun DPRA ukeue, nyoe harus mendesak untuk segera terealisasi kanun di desa. Dan mudah-mudahan beulahé lom saboh lembaga adat lom. Dan bèk cok péng gampông meunyoe jeuet, anggarkan dari APBA deh. Untuk lahé saboh lembaga adat, pakon han jeuet? Ya, ban. Artinya nyoe na hasil Teungku Muhib, na hasil Teungku Muhib. Jadi nyan ôt nan dilée, gèt, lanjut. Alhamdulillah, cuma meunoe Ayah Muda kan? Meunyoe nyang lagèe Ayah Muda, lôn sampaikan tentang Oleh Teungku Farel, bah geupeugah haba Teungku Muhib lé siat, tajuk watèe keu Teungku Muhib siat. Baru geutamong. Jadi, alhamdulillah that meunan aduen kan. Jadi, memang nyang peureulèe cit beulagèe nyan, beuna keuputusan nyang jeulaih. Jadi, meunyoe memang lagèe aduen peugah nyang ka teupat sasaran keuputusan jih lagèe nyan ataupun hasil jih lagèe nyan, jadi nyang laén adak jeuet nyang ka lheueh geupahami, nyang ka lheueh geudeungoe ata aduen peugah bunoe. Jadi bèk geuulang lé ata taseu. Jadi kan peunonton di YouTube nyoe kan nyang komen-komen kan lagèe bosan karena kan meuputa babah aseuet, babah aseuet, babah aseuet. Jadi meunyoe memang nyang ka jeulaih, mungken jeuetlah tabahas bah laén ataupun tabuka tema nyang laén. Jadi bèk meuulang ata taseu, karena pakon? Karena keuputusan, karena keujelasan. Ha, nyan meunan bak lôn aduen. Bacut lôn tamah di lôn kan. Teuma uroe nyoe nyang jeuet keu muphom sabe keuchik, meu'ah cakap tapeugah kon mandum si keuchik memahami akan pemerintah desa nyoe. Nyang geuteupeue keu fungsi keuchik, fungsi pemerintahan sagai, fungsi anggaran saboh teuk, karena memang péng na ijok jinoe. Padahai leubeh rayeuk lam fungsi pembinaan masyarakat. Jika fungsi pembinaan masyarakat nyoe udeb, masyarakat nyoe han karu. Bila memang terjadi permasalahan nyang terganjal lam pikiran masyarakat, pakon meunan cara kerja, pakon péng nyan iplueng keudeh, pakon péng jih keudeh. Tinggai taduek tamusyawarah untuk peupah. Karena pakon ketika masyarakat nyoe pih hana tabi pemahaman, han salah jih, praduga jih berkembang ke mana-mana. Karena pakon pemahaman jih ôt nan. Tapi ketika pembinaan masyarakat nyoe udeb, hana hék tapeugah haba, masyarakat nyoe memahami akan aturan dilée. Ka lheueh jok di pemerintah, ijok péng ubé ôk, aturan ubé raya. Jadi kon lagèe heuet geutanyoe pemerintah desa ataupun masyarakat untuk talaksanakan péng nyan contoh. Nyang keujeuet pembinaan masyarakat nyoe leubeh penting ilée untuk kelancaran pemerintahan dan kelancaran anggaran. Nyan nyang maksud lôn sampaikan. Beutôi. Ayah muda, nyoe lôn seueu teuntang peukara nyang droeneuh peugah bunoe teuntang BUMG, BUMDes dikheun nyoe uroe nyoe. Meunyoe bak pemerintah dah BUMN, badan usaha milik gampông nyan, peujeuet neupeugah lé droeneuh, sampaikan lé droeneuh karena tidak tepat sasaran péng nyan. Karena lahirlah BUMG nyoe kon lam ata tanyoe peulahé nyan seubeuna jih Ayah Muda, karena nyan memang amanah nyang memang uroe nyoe di pihak pemerintah pusat sangat didorong untuk kelancaran ekonomi, perputaran ekonomi dalam masyarakat. Dengan cara satu-satu jih geupeulahé, geupeugét badan hukum BUMG lam gampông. Di sinan na teutuléh jih teudaftar bak notaris. Nyan teudaftar notaris, na legalitas hukum, di sinan na ketua, sekretaris dan bendahara. Betul. Jih ata nyan tercantum dalam APBG cit. Putra memang meuseu geupasoe péng lé Pak Geuchik keu BUMG kali nyoe tanyoe tasupport modal meuseu 100 juta. Betul. Di sinan keuh geuduek rapat musyawarah lam desa, putra nyang keuneuk peugét saboh keulompok nyan, peue lhée boh keulompok, meuseu keulompok leumo. Keuneuk peulara leumo teuntang pengemukan sapi lokal. Di sinan keuh geuajukan proposal daripada masyarakat ka lheueh geupeugét keulompok nyan keupada BUMG deungon peungatahuan keuchik. Nyan di pihak BUMG keuh geujok lah péng keupada ureuëng nyan untuk geubeulanja geungawas geuh putra nyang membutuhkan leumo, geumé pihak ureuëng nyan geujak bloe leumo, geuseudia weue dan bermacam-macam. Dan bahkan ureuëng-ureuëng laén nyang peureulée masyarakat keuneuk peugét barang gapeue maupun pupuk bersubsidi, silakan. Hanjeuet memang lagée droeneuh peugah nyan hana cara. Kenapa peujeuet salah penyimpangan penggunaan dana? Itulah nyan ada mekanisme peujeuet lagée nyan. Karena melawan daripada hukum, maka jih hana ketegasan dari pihak pengurus BUMG nyan, Ayah Muda. Peujeuet dikarenakan keuchik adalah selaku KPA, kuasa pengguna anggaran. Maka jih di pihak BUMG iya ureuëng nyoe karena keu keuchik, karena keuchik adalah KPA, kuasa pengguna anggaran. Seubeuna jih keuchik hana urusan lé gamat péng nyan. Cuman keuchik beserta tuha peue geungawas peue beutôi kah dipeubuet ata nyang peue hana. Setiap tahun dia harus di-print out. Betul. Di-print out dalam peue kheun rekening bank. Memang sistem bagi laba, bagi hasil. Iji na peraturan droe nyan, permen. Ha, Permendagri na peraturan droe, padum persen ureuëng mat. Betul, betul. Ha, di sinan keuh na laba nyan. Daripada hitungan laba nyan jeuet tacok jerih pada tatamah keu tuha peuet, tatamah keu tuha pemuda dan lain-lain. Di sinan keuh bisa mendongkrak ekonomi masyarakat. Meunan Ayah Muda. Ha, bacut lôn tamah di lôn. Mindset manusia Aceh uroe nyoe. Ka tacok keu keuchik Teungku Farel tu. Mindset manusia Aceh uroe nyoe mantong sangat sulit untuk dikembangkan ekonomi. Kon meugampông lôn dan gampông gob mungkin sama cit, peuséh lagée nyang pakat jak beuet meulasah. Meunyoe tinggai si keuchik ngon imum sagai, tuha peue beureudoh laén, teungeut ju mandum, ulôn malam Jumat nyan tiga. Nyang meunan cit péng gampông uroe nyoe ketika tapasoe péng nyan lam BUMG. Ketika terjadi permasalahan, meunyoe mindset masyarakat nyoe mantong gohlom geurubah lagée bah jameun péng peue kheun nyan jameun péng masa Soeharto nyan. Watée jijok gadôh lam awoe. Jadi geupike di masyarakat uroe nyoe péng nyan tentu teupeugét péng simpan pinjam ataupun dalam bentuk badan syariah ataupun peulara leumo itu. Sabab watée meunyoe mindset masyarakat gohlom membangun diri untuk melepaskan diri dari kemiskinan, untuk geubancara péng nyoe beudeb bukan konsumtif tapi produktif untuk bekerja, nyoe hana cara BUMG nyoe jih. Nyang keujeuet ilôn sangat hindari cit BUMG nyoe tapeuduek modal deungon rayeuk, leubeh gét tapeuduek péng mantong bak hal-hal nyang leubeh produktif ketimbang tapeubuet nyang risiko nyang leubeh rayeuk. Karena nanti kuasa pengguna anggaran bak kontrol péng BUMG nyoe, memang péng ka teulepas lagée Teungku Farel peugah bunoe. Péng ka teulepas dari dana desa, teulepas kepada BUMG yang terbentuk oleh kelompok masyarakat untuk bekerja tentang BUMG nyan, terlapor kepada keuchik dan sebagainya. Tapi meunyoe mindset masyarakat nyoe mantong gohlom gét, oh ban gadôh leumo, oh ban geupeubloe leumo, hana untông dan sebagai jih, akhé buet payah weuek pangkai, watée ujong teupeutupat peue kheun ikah ka tama, ikée ka teraku. Jadi ujong-ujong buet jih mandum-mandum meusangkot ngon huköm masalah BUMG. Nyang keujeuet jih that keuchik nyang bermasalah nyoe ngon BUMG. Aturan jih BUMG nyoe harus produktif, tapi jih konsumtif. Aturan jih untuk peuudeb ekonomi, tapi untuk melemahkan ekonomi. Modal-modal jih. Nyang keunyan nyang hék kepada masyarakat. Han meusangkot droeneuh nyan ngon peuraturan, karena jika inan na teutuang, jika lahirlah saboh sepakatan bak notaris, sinanlah yang bertanggung jawab sepenuh jih adalah pengurus BUMG, idroeneuh teutap neungawas dan beserta tuha peuet. Jadi, maka jih watée neutupoksi péng u gampông droeneuh meuseue, putra memang nyang memang keubutuhan nyang ekonomi masyarakat di sinan berjalan. Bék dipaksa keuheundak. Maka jih uroe nyoe harus dipelajari bersama, putra memang nyang keubutuhan di masyarakat di sinan, ya, meuseue contoh hana tapeugah simpan pinjam, tidak bicara tentang simpan pinjam. Uroe nyoe putra ekonomi lam masyarakat droeneuh nyang sedang bergulir uroe nyoe, nyang bisa neuandalkan. Di sinan nyan keuh harôh neutupoksi. Meunyoe memang Pak Keuchik hana neutupoksi ata nyan, nyan beuneupatéh lam desa hana berkembang ata nyan. Dan ilôn uroe nyoe Pak Keuchik, lôn sidroe ureuëng peulara leumo cit. Bahkan jeuet bak postingan lôn bak nyan, ilôn uroe nyoe teuntang kupeubuet ata BUMG cit ilôn uroe nyoe. Maka jih watée tajak masyarakat na nyang han pingin, tapi uroe nyoe ci reugam geutanyoe nyang mau meulimong droe atau meutujoh droe lam gampông, ci neubi contoh lé, neubi peumahaman, neubi bimtek awaknyan, neupeugah cara-cara dan neupeurunoe droeneuh mampu, droeneuh siap, neupeulajari dan neupeubuet, neubantu lé droe. Apabila memang berhasil, awaknyan jadi cemburu sosial treuk Pak Keuchik. Nyan beuneuyakin, hakul yakin Pak Keuchik. Le desa ka nyang berkembang. Ilôn beutôi droeneuh peugah, tapi lôn bahkan ka lheueh pernah lôn duek. Di saat lôn duek teumasok ketua BMG pertama meunyoe di gampông lôn nyang na meuuntông desa. Ya. Tapi dalam perjalanan lôn nyoe dibeudôh tokoh-tokoh nyoe lôn dihujah lôn ka peubeh péng BMG. Nyoe keujadian nyata lôn peugah. Di saat haba nyang ka meuhapok-hapok, lôn beudôh lôn peuduek rapat. Lôn peuduek rapat, lôn peugah pertanggungjawaban, lôn kembalikan, berarti lôn treun meusigoe. Lôn treun nyan. Karena nyang peugét isu nyoe lôn peubeh péng BMG nyan tokoh. Ya. Tokoh langsung memang. Nyang adu domba nyoe nyang masyarakat nyoe tokoh. Tapi di saat watée ka lôn peutupat dalam pertanggungjawaban lôn, teuhah haba masyarakat. Sampai keu bak keudè kupi putih tadeungoe ayah muda ka peubeh péng nyoe nyata jih hana lagée. Lheueh keujadian lôn nonton lôn sampai ôn pakum. Bahkan ka lôn deungoe informasi, gapék keuchik ka geupakèk péng sampai 20 juta. Kacok péng BMG. Hana jalan sampai ôn BMG lé lôn treun lôn. Dan payah lôn kheun, jeuet lôn kheun, saboh keubanggaan lôn. Seulama na BMG, watée lôn duek nyang na untông desa. Walaupun lam nominal kecil, lôn han leupah lôn jalankan karena dia, bukon diapet. Han leupah lôn jalankan, hai meunoe contoh jih tacok péng, hék watée tacok BMG nyan, leubeh hék tameurosa ngon keuchik daripada ngon bupati. Nyan meunan ukuran lôn peugah. Nyoe ka lôn alami lôn peugah. Nyoe ternyata. Berarti di pihak ureuëng nyan hana ingin memajukan pemerintahan droe ureuëng nyan, nyang ban ureuëng nyan. Beutôi. Karena baru kiban baru nyan beuathé meugeuyeuek kiban tapeugah, beudroe hanjeuet ureuëng laén. Ilôn treun, kai beutreun memang lôn treun. Nyan meunan.